Dyma'r ail o ddwy ran yn adnodd dysgu proffesiynol DAPL ar gyfer arweinwyr yn y sectorau gwaith ieuenctid a gwaith cymunedol gwirfoddol a statudol yng Nghymru. Ar ôl cymryd rhan yn y dysgu proffesiynol yn y ddwy ran o'r adnodd hwn sydd wedi ddarparu gan DAPL, rydym yn gobeithio bydd arweinwyr yn teimlo i bod yn gallu rhannu beth maen nhw wedi ddysgu gyda themau sy'n gweithio'n uniongyrchol gyda phobl ifanc mewn cymunedau. Mae DAPL, sef Dysgu Proffesiynol Amrywiaeth a Gwrth-hiliaeth, yn fodel dysgu proffesiynol cenedlaethol sy'n cynnwys darpariaethau ac adnoddau dysgu proffesiynol gwrth-hiliol ar gyfer gweithwyr addysg proffesiynol. Sefydlwyd DAPL fel cymuned ymarfer yn 2021. Mae'n cael ei ariannu gan Lywodraeth Cymru ac mae wedi ei leoli ym Mhrifysgol Metropolitan Caerdydd. Mae'r sesiwn hon yn dilyniant i Rhan 1 o'r adnodd Cymorth i arweinwyr gwaith ieuenctid sy'n gweithio i gyflawni Cynllun Gweithredu Cymru Wrth-hiliol a gafodd ei llunio ei chyflwyno gan Karen Brooke o Ocean Education. Mae'r sesiwn hon yn cael ei harwain gan Urban Circle. Mae Urban Circle yn elusen flaengar sy'n gweithio'n lleol y maes eiriolaeth a chelfyddydau ieuenctid yng Nghasnewydd ac mae'n aelod o DAPL. Mae Urban Circle yn gweithio gyda phobl ifanc o gymunedau sydd heb gynrychiolaeth ddigonol yng Nghasnewydd a Glynebwy. Rydym yn rhedeg gweithgareddau gwaith ieuenctid, dawns, drama, cyfryngau creadigol a llesiant. Sefydlwyd Urban Circle yn 2006 ac mae'r rhan fwyaf o aelodau'r tîm sydd bellach yn weithwyr ieuenctid ac artistiaid creadigol cymwysedig wedi tyfu fyny fel pobl ifanc wrth gymryd rhan yng ngwaith y sefydliad hwn. Mae Urban Circle yn ddiolchgar am gyfraniad gwaith ieuenctid Cyngor Bwrdeistref Sirol Casnewydd sydd wedi gweithredu fel cyfaill beirniadol wrth lunio'r adnodd hwn. Felly, nodau'r sesiwn dysgu proffesiynol hon yw ystyried sut mae gwaith ieuenctid a gwaith cymunedol yn cyfrannu at greu Cymru wrth-hiliol, ystyried enghreifftiau o hiliaeth mewn bywyd go iawn mewn lleoliad gwaith ieuenctid a gwaith cymunedol a myfyrio ar ymatebion gan sefydliadau ac unigolion. Myfyrio ar y lle sydd i waith ieuenctid yng Cynllun Gweithredu Cymru Wrth-hiliol 2022-2024 ac edrych ar y posibilrwydd o ddefnyddio asesiad llinell sylfaen mewn lleoliad gwaith ieuenctid. Dyma grynodau byr o'r cynnwys a rannwyd gan Karen yn sesiwn 1. Cyhoeddwyd Cynllun Gweithredu Cymru Wrth-hiliol gan Lywodraeth Cymru ym Mehefin 2022 mewn ymateb i'r anghydraddoldebau hiliol sylfaenol y mae pobl ddion, asiaidd ac ethnig leiafrifol yn ei profi yng Nghymru. Mae'r Cynllun Gweithredu wedi fwriadu ar gyfer yr holl wasanaethau cyhoeddus y disgwylir i bob un ohonynt weithio i wneud Cymru'n wlad wrth-hiliol erbyn 2030. Mae'r Cynllun Gweithredu yn canolbwyntio ar y sefyllfa go iawn o ran hiliaeth sefydliadol a strwythurol gan bwysleisio bod pobl ethnig leiafrifol o dan fwy o anfantais ar gyfartaledd ar bron pob lefel ym mhob system yng Nghymru. Mae'n rhoi sylw i'r 2.Cyd-destun lle mae pobl yng Nghymru yn profi hiliaeth, fel y mae'r sleid yn dangos, ac mae pob un ohonynt yn berthnasol i bobl ifanc rhwng 11 a 25 oed mewn lleoliadau gwaith ieuenctid. Mae'n disgrifio'r camau y bydd Llywodraeth Cymru yn ei cymryd i fynd i'r afael o'r hiliaeth sy'n cael ei phrofi mewn cyd-destunau. Mae'n wahanol i gynlluniau gweithredu eraill sy'n cael ei harwain gan Lywodraeth Cymru, a hynny mewn 2 ffordd yn bennaf. Y rhain yw 1. Maen nhw wedi cael ei gydlynu gan bobl sydd â phrofiad bywyd o hiliaeth a phrofiad ohoni a ddysgwyd. 2. Mae'n ystyried croestoriadedd a sut mae bod â nifer o anfanteision enghraifft drwy hil a rhywedd neu hil ag anabledd yn gallu lluosi gwahaniaethu ag anfantais. Yn drydydd, mae'n gweithio ar sail cryfderau, gan gydnabod y cryfderau sydd gan bobl ethnig leiafrifol o ran arwain ac o ran goroesi hiliaeth. Mae yna fideo byr sy'n gysylltiedig â hyn ar y sleid hon. Mae'n edrych ar y gwaith ar Cynllun Gweithredu Cymru Wrth-hiliol yng nghyd-destun addysg, gofal plant a gwaith chwarae. Yn anffodus, does dim byd cyfatebol am waith ieuenctid yma, ond mae'r fideo byr yn egluro pam mae'r gwahaniaeth hwn yn bwysig ac yn berthnasol i'r gweithlu addysg yng Nghymru. Mae'n bwysig nodi bod y Cynllun Gweithredu wedi cael ei ddiweddaru yn 2024 ac mae nifer o newidiadau yn y cynllun diwygiedig hwn.
Mwyn cydnabod y lle pwysig sydd i arweinyddiaeth wrth hyrwyddo a sefydlu newid diwylliannol, mae'r benod ar arweinyddiaeth wedi cael ei hail ysgrifennu a'i chryfhau. Mae'n y bwyslais o'r newydd ar gyflawni a mwy o ddealltwriaeth hefyd o effaith croestoriadedd. Fel y dwedwyd o'r blaen, croestoriadedd yw'r ffordd y mae nifer o wahanol hunaniaethau cymdeithasol yn gorgyffwrdd a rhyngweithio i greu a chynnal systemau o ormes a braint. Mae'r term hwn yn deillio o ymgyrchu gan ffeministiad D ac roedd athronodedig yn y gyfres ym Mhrifysgol California Los Angeles wedi defnyddio'r term croestoriadedd i ddisgrifio'r gwahaniaethu dwbl ar sail hil a rhyw y mae menywod D yn ei wynebu. Mae cydnabyddiaeth hefyd na welwyd effaith eto o ganlyniad i Cynllun Gweithredu Cymru Wrth-hiliol a bod angen canolbwyntio i fyw o raddau ar leihau'r bwlch cyflawni. Y bwlch cyflawni yw'r gwahaniaeth rhwng yr hyn sydd wedi gynllunio a'r hyn sy'n digwydd go iawn. Mae'r Cynllun Gweithredu yn cyflwyno 4 fforwm rhanbarthol sy'n ymgysylltu'n uniongyrchol a phobl ddion, asiaidd ac ethnig leiafrifol i asesu a chyfrannu at gyflawni Cynllun Gweithredu Cymru Wrth-hiliol ar lawr gwlad. Mae'r cynllun yn tynnu sylw neilltuol at y pryderon penodol sydd gan grwpiau fel Sipsiwn, Roma a Theithwyr. Ac yn y cynllun diwygiedig, mae Llywodraeth Cymru yn ail-ddatgan y dull seiliedig ar hawliau a fydd yn cael ei egluro'n ddiweddarach yn y sesiwn hon. Yn cynnwys ymrwymiad i fesur y Gymraeg, Cronfachau Cymru 2011, Strategaeth Cymraeg 2050, Deddf Llesiant Cenedlaethau'r Dyfodol Cymru 2015, Deddf Hawliau Dynol 1998, Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar ddiddymu gwahaniaethu ar sail hil a fydd gyda llaw yn 60 mlwydd oed flwyddyn nesaf, a Deddf Cydraddoldeb 2010. Un newid pwysig iawn yw bod trafodaeth wedi chynnwys am y sector gwaith ieuenctid yng Nghymru a bod nodau wedi gosod ar ei gyfer. Mae Llywodraeth Cymru yn cydnabod bod y camau gweithredu ar gyfer gwaith ieuenctid yng Cynllun Gweithredu Cymru Wrth-hiliol yn rhai newydd. Cych fwy o wybodaeth am hyn drwy ddilyn y ddolen ar y sleid hon. Mae Cynllun Gweithredu Cymru Wrth-hiliol 2024 yn cydnabod bod rhan hanfodol i'w chwarae gan waith ieuenctid wrth gefnogi pobl ifanc sy'n wynebu problemau o ran hiliaeth drwy ddysgu anffurfiol a dysgu sydd heb fod yn ffurfiol. Mae Cynllun Gweithredu Cymru Wrth-hiliol 2024 yn cyfeirio at nodau bwrdd gwaith ieuenctid dros dro Cymru 2021 sy'n argymell y dylai Llywodraeth Cymru a'r sector gwaith ieuenctid fynd ati i gydweithio i hyrwyddo cydraddoldeb, cynhwysiant a gymrywiaeth o ran mynediad at gwasanaethau gwaith ieuenctid yng Nghymru ac mewn perthynas ar ôl y gall gwasanaethau gwaith ieuenctid ei chwarae wrth fynd ati i herio agweddau ac ymddygiadau gwahaniaethol mewn cymdeithas. Am y tro cyntaf, mae Cynllun Gweithredu Cymru Wrth-hiliol 2024 yn gosod nod a chamau gweithredu cysylltiedig i'r sector gwaith ieuenctid yng Nghymru. Hwn yw'r nod dylai arweinwyr gwaith ieuenctid anelu at ei gyflawni drwy gymryd y camau dilynol. Mae Cynllun Gweithredu Cymru Wrth-hiliol 2024 yn ei gwneud yn ofynnol bod arweinwyr gwaith ieuenctid yn sicrhau bod y camau canlynol yn cael eu cymryd mewn lleoliadau gwaith ieuenctid. Cynnal cyfres o drafodaethau phobl ifanc mwyn deall yn well sut mae ymddygiad hiliol wedi ei rhwystro nhw a'u cyfoedion rhag cael mynediad i waith ieuenctid gyda'r nod o ddefnyddio'r dystiolaeth hon i geisio ffyrdd o ddileu'r rhwystrau hyn. Cynnal cyfres o drafodaethau a phobl ifanc i ddeall yn well sut mae darpariaeth gwaith ieuenctid wedi ei helpu nhw a'u cyfoedion i fynd i'r afael y hiliaeth mewn cymdeithas yn fwy cyffredinol a rhannu'r dystiolaeth hon ar sector gwaith ieuenctid a'r sector addysg statudol ehangach mwyn helpu i liwio'r ffordd y caiff darpariaeth ei llunio yn y dyfodol. Fel rhan o waith ehangach i ddatblygu gweithlu gwaith ieuenctid sy'n gwneud gwahaniaeth dros bobl ifanc o bob cefndir ac sy'n rhoi cymorth a chyfleoedd dysgu proffesiynol i ymarferwyr gwaith ieuenctid ar y canlynol. Effaith hiliaeth a'r rhwystrau y gall hyn ei creu sy'n atal pobl ifanc rhag ymgysylltu â gwasanaethau gwaith ieuenctid. Datblygu adnoddau a sgiliau i alluogi ymarferwyr gwaith ieuenctid i enyn hyder i herio hiliaeth mewn lleoliadau gwaith ieuenctid a helpu'r bobl ifanc ymaint yn gweithio gyda nhw i herio hiliaeth mewn cymdeithas a chreu gweithlu gwaith ieuenctid gwrth-hiliol.
Cynnal gweithdau i roi cyfle i Lywodraeth Cymru a'r rhai sy'n cael grantiau ganddi rannu gwybodaeth ynglŷn â sut y caiff penderfyniadau cyllido ei gwneud gan gynnwys cyllid i gefnogi gwrth-hiliaeth yn y sector gwaith ieuenctid mwyn sicrhau mwy o dryloywder ynglŷn â sut mae cyllid yn cael ei ddarparu a'i rannu. Cewch fwy o wybodaeth am y diweddariad o Cynllun Gweithredu Cymru Wrth-hiliol 2024 drwy ddilyn y ddolen ar y sleid hon. Mae gwrth-hiliaeth wrth raidd nifer o'r syniadau sy'n sail i waith ieuenctid a gwaith cymunedol. Mae'r adroddiad terfynol gan y Bwrdd Gwaith Ieuenctid dros dro 2021 yn argymell y dylai pawb sy'n gweithio maes gwaith ieuenctid fynd ati i sicrhau bod yr holl bobl ifanc yn cael ei trin mewn ffordd sy'n hyrwyddo amrywiaeth. Felly, dylem gofio am y cysylltiadau sydd rhwng gwrth-hiliaeth ac ymarfer da mewn gwaith ieuenctid. Dechreuwn drwy edrych ar syniadau perthnasol, cyn ystyried sut yw gwireddu yn ein gwaith gyda phobl ifanc ac mewn cymunedau. Darllenwch y pwyntiau sydd ar y sleid. Mewn ymarfer sy'n gwrthwynebu gormes a gwahaniaethu, bydd gweithwyr ieuenctid yn gwrando'n weithredol ar bobl ifanc ac eraill, gan greu amgylchedd lle mae pobl ifanc yn gallu rhannu eu persbectifau a'u profiadau bywyd a chael eu clywed. Ar y cyd â phobl ifanc, bydd gweithwyr ieuenctid yn dynodi achosion sylfaenol gormes a gwahaniaethu, boed hynny mewn cymunedau, strwythurau neu sefydliadau, ac yn eiriol ar ran a chyda pobl ifanc i herio anhegwch o'r fath. Bydd gweithwyr ieuenctid yn cyfrannu i amgylcheddau lle mae pobl ifanc yn ymrymuso. Byddant yn herio grym a broint drwy gyd sefyll â phobl ifanc eu teuluoedd a'u cymunedau. Mae hyn wrth raidd ymarfer sy'n gwrthsefyll gormes a gwahaniaethu yng Cyd-destun gwaith ieuenctid. Mae'r NYA wrth ysgrifennu yn 2023 yn ei grynhoi'n berffaith trwy ddweud bod gwaith ieuenctid wedi seilio ar ymarfer sy'n gwrthsefyll gormes a gwahaniaethu. Mae hyn yn golygu y dylai fod yn gynhwysol, yn hygyrch ac yn atoniadol i'r holl bobl ifanc. Mae lle a chartrefi bawb mewn gwaith ieuenctid. Mae gwaith ieuenctid da yn cefnogi ac yn grymuso pobl ifanc i herio'r pethau hyn dros nhw eu hunain a thros eraill ac yn gweithio i wneud cymdeithas yn lle tecach a gwell i bawb. Yr ail egwyddor sy'n cysylltu gwaith ieuenctid a gwaith cymunedol gyda gwrth-hiliaeth yw hawliau plant. Mae gwaith ieuenctid wedi seilio ar hawliau plant drwy lynu wrth gonfensiwn y Cenhedloedd Unedig ar hawliau'r plentyn a gyhoeddwyd gan UNICEF yn 1989. Yng Cyd-destun gwaith ieuenctid, mae hawliau plant yn cael ei gweithredu drwy gymryd rhan ynddo. Mae'r prif bolisi, ymestyn hawliau a gyhoeddwyd yn 2000 yn amlinellu'r uchelgais ar gyfer darparu gwasanaethau cymorth ieuenctid yng Nghymru, ac roedd yn cynnwys yr holl gwasanaethau, cymorth a chyfleoedd i bobl ifanc rhwng 11 a 25 oed, lle bynnag maent ar gael, pwy bynnag sy'n ei darparu a ble bynnag mae'r cyllid ar ei cyfer yn dod. Mae'n gosod y nod o wneud gwahaniaeth mawr ym mywydau pobl ifanc gan gydnabod yr holl wasanaethau a mathau o gymorth a allai gyfrannu at ei datblygiad a'r holl brofiadau a chyfleoedd sydd ar gallu i gyfoethogi ei bywydau a'i dysgu. Roedd yn rhoi pob ystyriaeth i'r ymrwymiad o wnaed gan y Cynulliad Cenedlaethol fel yr oedd bryd hynny i gonfensiwn y Cenhedloedd Unedig ar hawliau'r plentyn. Dylai'r bobl ifanc eu hunain fod ar rhan mewn llunio gwasanaethau, dynodi cyfleoedd a gwerthuso'i heffaith. Nodwyd 10 hawl a oedd yn hanfodol i alluogi pobl ifanc i gyflawni eu potensial. A'r 10 oedd 1. Eich hawliau chi, cael gwrandawiad, teimlo'n dda, addysg a chyflogaeth, cymryd rhan, bod yn unigolyn, mynediad hawdd, iechyd a llesiant, mynediad at wybodaeth a chanllawiau, a diogelwch. Mae'r agenda ar gyfranogi mewn gwaith ieuenctid wedi datblygu law yn llaw ar newid o ran cydnabod pwysigrwydd hawliau plant. Mae deddf
Llesiant Cenedlaethau'r Dyfodol Cymru 2015 yn gosod dyletswydd ar awdurdod lleol i hyrwyddo a hwyluso gallu plant a phobl ifanc i gyfranogi a chymryd rhan mewn penderfyniadau sy'n effeithio arnynt. Felly, rhaid i bob awdurdod lleol sicrhau bod llwybrau clir wedi pennu i helpu pobl ifanc i gymryd rhan mewn penderfyniadau awneir mewn perthynas a llunio a darparu'r arlwy o waith ieuenctid yn ei hardal. Erthygl 12 o gonfensiwn y Cenhedloedd Unedig ar hawliau'r plentyn, sef hawl y plentyn i gael gwrandawiad, fel y mae wedi haralleirio, yw'r mynegiad mwyaf amlwg o hyn, ag y dylid edrych ar y confensiwn fel un peth a'r hawliau wedi cysylltu â'i gilydd a dim un hawl yn bwysicach na'i gilydd, mae Georgi wrth ysgrifennu yn 2010 yn dadlau mae cyfranogi yw'r hawl bennaf, rhag amod ar gyfer gwireddu'r holl hawliau eraill. Felly, beth sydd yn o'r hyn a gwrth-hiliaeth? Wel, wrth sôn am hawliau a chyfranogiad plant, dylem gofio ein bod yn sôn am yr holl blant a'r holl hawliau. Ar ben hynny, mae yna erthyglau penodol sy'n gefn i'n gwaith i wneud Cymru'n wlad wrth-hiliol. Mae erthygl 2 yn ein hatgoffa bod hawliau gan bob plentyn, heb wahaniaethu o unrhyw fath. Mae erthygl 13 yn rhoi rhyddid mynegiant i bob plentyn a pherson ifanc. Mae erthygl 14 yn amddiffyn hawliau plant a phobl ifanc i feddyliau, credoau a chrefydd. Mae erthygl 10 wedi hanelu at blant o grwpiau lleiafrifol neu frodorol ac yn datgan bod hawl gan bob plentyn i ddysgu a defnyddio iaith, arferion a chrefydd ei deulu, p'un yw'r rhain yn cael ei rhannu gan y fwyafrif o bobl yn y wlad lle mae'n byw neu beidio. Mae gweithwyr ieuenctid yn gwybod nad yw'r hawliau hyn yn cael ei gwireddu yn mywydau'r holl bobl ifanc. Mae dyletswydd proffesiynol a moesegol ar arweinwyr gwaith ieuenctid i herio'r anhegwch hwn. A gallwn wneud hyn drwy wneud pob ymdrech i gyrraedd ystod mor eang a phosibl o bobl ifanc gan gynnwys y rheini nad ydynt yn cymryd rhan mewn gwaith ieuenctid ar hyn o bryd. Mae'r sylw hwn i grwpiau sydd heb gynrychiolaeth ddigonol a'r flaenoriaeth a roddir iddynt yn elfen hanfodol mewn ymarfer gwrth-hiliol mewn lleoliadau gwaith ieuenctid a gwaith cymunedol. Mae'r safonau cenedlaethol ar gyfer cyfranogiad plant a phobl ifanc sydd ar gael drwy glicio dolen ar y dudalen cyfeiriadau yn yr adnodd hwn yn gosod y sylfaen i'r strwythurau a gaiff ei creu i gwrdd â'r gofyniad hwn. Dylai arweinwyr gwaith ieuenctid edrych hefyd ar y ddogfen Y Ffordd Gywir, dull gweithredu seiliedig ar hawliau plant yng Nghymru, sydd hefyd â dolen ar ei chyfer ar dudalen cyfeiriadau'r adnodd hwn. Mae egwyddorion a dibenion gwaith ieuenctid yng Nghymru yn y fersiwn fwyaf diweddar a gyhoeddwyd yn 2022 yn cynnig cyfle i arweinwyr gwaith ieuenctid fynd ati i ymgorffori addysg gwrth-hiliaeth mewn gweithgareddau o dan y cwricula gwaith ieuenctid a gwaith cymunedol, a'i hwyluso drwy ddysgu anffurfiol a dysgu sydd heb fod yn ffurfiol. Bydd y 5 pilar yn gyfarwydd i chi. Nawr,
Treiliwch funud neu ddau i ystyried yn gyntaf sut mae'r gweithgareddau a hwylusur yn eich lleoliadau gwaith ieuenctid yn adlewyrchu'r 5 piler a ble, heblaw o dan y piler cynhwysol, y byddai dysgu anffurfiol a dysgu heb fod yn ffurfiol ar wrth-hiliaeth yn gallu cael ei gynnwys. Mae'r canllawiau gan estyn yn 2024 ar gyfer arolygiadau peilot y maes gwaith ieuenctid yn gosod y fframwaith ar gyfer arolygu'r sector gan arolygwyr eifawr hydy. Mae'r cwestiwn cyntaf, sut mae gwaith ieuenctid yn helpu pobl ifanc i gyflawni eu potensial yn cael ei asesu ar sail 5 piler? 1. Addysgiadol, 2. Mynegiannol, 3. Cyfranogol, 4. Cynhwysol, 5. Grymusol. Bydd yr arolygwyr yn edrych hefyd i weld pa mor effeithiol yw trefniadau'r darparwr ar gyfer atal a delio a bwlio, aflonyddu a gwahaniaethu. Rydym yn mynd ymlaen nawr i ystyried 2 enghraifft o ymarfer go iawn. Gobeithio bydd yr enghreifftiau hyn o ymarfer yn ysgogi trafodaeth gyda'ch tîmau, fel y gallwch fyfyrio'n feirniadol gyda'ch gilydd mwyn gweithredu a chynllunio sut byddwch chi a'ch tîmau'n paratoi i ymateb i ddigwyddiadau hiliol tebyg. Darllenwch y 2 enghraifft hyn o ymarfer a threulwch chydig o amser yn gwneud nodiadau am unrhyw bwyntiau sy'n taro tant gyda chi. Wedyn, byddwn yn symud ymlaen i ofyn ychydig o gwestiynau myfyriol sy'n ceisio'ch helpu i ymateb fel unigolion a sefydliadau i sefyllfaoedd fel y rhain. Ystyriwch y cwestiynau myfyriol hyn. Gallech chi defnyddio i fyfyrio fel unigolyn neu gyda'ch tîm. Nawr, darllenwch y sleid. Darllenwch yr ail enghraifft o ymarfer ac unwaith eto, byddwn yn ystyried y cwestiynau myfyriol sydd ar y sleid nesaf. Gwiliwch y fideo byr hwn sy'n dangos acala yn trafod y defnydd o'r gair sy'n dechrau ag N. Wedyn, myfyriwch ar unrhyw wersi sydd i'w ddysgu ac ystyried sut y gallai hyn eich rhoi mewn lle i ymateb i'r defnydd o'r gair sy'n dechrau ag N gan bobl ifanc yng Cyd-destun gwaith ieuenctid, a hefyd i helpu'ch tîmau a neu gydweithwyr i wneud hynny. Unwaith eto, ystyriwch y cwestiynau myfyriol hyn. Fel o'r blaen, gallech chi defnyddio i fyfyrio fel unigolyn neu gyda'ch tîm. Darllenwch y sleid. A dyma'r drydydd enghraifft o ymarfer. Darllenwch y drydydd enghraifft o ymarfer ag unwaith eto, byddwn yn ystyried y cwestiynau myfyriol sydd ar y sleid nesaf. Unwaith eto, ystyriwch y cwestiynau myfyriol hyn. Fel o'r blaen, gallech chi defnyddio i fyfyrio fel unigolyn neu gyda'ch tîm. Darllenwch y sleid. Rydym wedi cynnwys nifer o gwestiynau cyffredinol yma bydd arweinwyr yn gallu eu trafod yn ystod sesiynau goruchwylio, cyfarfodydd tîm, sesiynau ôl-drafod neu sesiynau dysgu proffesiynol, mwyn cynllunio rhag ddigwyddiadau hiliol mewn lleoliadau gwaith ieuenctid a gwaith cymunedol ag ystyried o goblygiadau. Defnyddiwch y rhain yn eich rolau fel arweinydd wrth drafod gyda'ch tîmau neu ym mha ffordd bynnag y gallent fod yn berthnasol i chi. Gyda golwg ar y cwestiwn myfyriol cyntaf, a yw'ch polisiau a'r berthnasoedd neu ymddygiad yn cynnig canllawiau ar ymateb i ddigwyddiadau fel y rhain, yn eich polisiau, a oes proses glir ar gyfer delio a datblygiadau am hiliaeth. Byddai canllawiau darpl ar hiliaeth yn gallu bod y gymorth. Nid yw'r canllawiau'n ymwneud yn benodol â lleoliadau gwaith ieuenctid, ond maent yn berthnasol a gellir eu haddasu i gyd-destun gwaith ieuenctid. Mae dolen ar gyfer canllawiau darpl ar hiliaeth yn y rhestr cyfeiriadau. Felly mwyn dod yn arweinydd gwrth-hiliol mewn lleoliad gwaith ieuenctid, mae angen sicrhau newid sefydliadol. Os myfyriwn ar y ffordd rydym yn gweithio gyda phobl ifanc, gallwn adnabod yr egwyddor mewn gwaith ieuenctid o ddechrau lle mae'r bobl ifanc ar hyn o bryd. Mae hyn yn berthnasol i ni ein hunain a'n sefydliadau wrth feddwl ble mae ein man cychwyn wrth ddod yn sefydliadau gwrth-hiliol. Rydym yn argymell 2 ffynhonnell ddefnyddiol sy'n wahanol ond yn ategu ei gilydd i'ch helpu i arwain y broses hon.
Y fframwaith cyntaf, a fydd yn cyfarwydd i bob un ohonoch, yw fframwaith estyn ar gyfer arolygu gwasanaethau gwaith ieuenctid a gyhoeddwyd yn 2024. Mae'r fframwaith yn cynnwys 3 maes arolygu. Sut mae gwaith ieuenctid yn helpu pobl ifanc i gyflawni eu potensial? Beth all pobl ifanc ei ddisgwyl gan ddarpariaeth gwaith ieuenctid? Ag arwain a gwella. Mae nifer o agweddau ar y fframwaith arolygu gwaith ieuenctid sy'n berthnasol i'r nodau ar gyfer sector gwaith ieuenctid gwrth-hiliol yng Nghymru. Mae'r maes arolygu cyntaf sy'n gofyn sut mae gwaith ieuenctid yn helpu pobl ifanc i gyflawni eu potensial yn trafod y 5 piler: addysgiadol, mynegiannol, cyfranogol, cynhwysol a grymusol. Wrth edrych ar natur addysgiadol gwaith ieuenctid, bydd arolygwyr yn gwerthuso'r cynnydd gan grwpiau penodol o bobl ifanc. Er enghraifft, pobl ifanc ar wahanol lefelau yn eu datblygiad, y rheini o gefndiroedd difreintiedig, y rheini o grwpiau ethnig leiafrifol a phobl ifanc nad yw'r Gymraeg neu'r Saesneg yn iaith gyntaf iddynt. Wrth edrych ar natur gynhwysol gwaith ieuenctid, mae estyn yn nodi y dylai arolygwyr werthuso sut mae pobl ifanc yn datblygu gwybodaeth, dealltwriaeth ac agweddau ac ymddygiad cadarnhaol mewn perthynas a hunaniaeth gymdeithasol a diwylliannol, iaith ac amrywiaeth. Dylai arolygwyr ystyried pa mor effeithiol yw pobl ifanc wrth ddatblygu eu dealltwriaeth o driftadaeth ar lefel leol, genedlaethol a rhyngwladol. Dylent ystyried a yw pobl ifanc yn cydnabod gwerth eu iaith eu hunain a ieithoedd pobl eraill ac yn parchu dewisiadau pobl eraill. Dylai arolygwyr werthuso pa mor dda mae pobl ifanc yn datblygu'n ddinasyddion, parchus, cyfrifol a gweithgar yng Nghymru a'r byd ehangach gan ddangos lefelau uchel o ddealltwriaeth, tosturi a sensitifrwydd tuag at hawliau a theimladau pobl eraill. Wrth werthuso beth all pobl ifanc ei ddisgwyl gan ddarpariaethau gwaith ieuenctid, mae estyn yn nodi y dylai arolygwyr werthuso pa mor dda y mae gweithwyr ieuenctid yn sefydlu perthnasoedd gweithio da gyda phobl ifanc lle caiff eu hanghenion eu rhoi yn gyntaf. Dylai arolygwyr ystyried y ffyrdd y mae'r darparwr yn datblygu rhaglen o weithgareddau sy'n adlewyrchu amrywiaeth ddiwylliannol ac ieithyddol Cymru ac yn helpu pobl ifanc i ddeall beth yw'r cyfleoedd yn y gymuned ac mewn cyflogaeth yng Nghymru. Wrth ystyried arwain a gwella, mae estyn yn nodi y bydd arolygwyr yn gwerthuso i ba raddau y mae arweinwyr gwaith ieuenctid wedi creu diwylliant ag ethos sy'n hybu datblygiad a dysgu proffesiynol yr holl staff a gwirfoddolwyr yn cynnwys y trefniadau ar gyfer cynnwys y gweithlu cyfan wrth gynyddu eu gwybodaeth, dealltwriaeth a sgiliau proffesiynol. Dylent ystyried dysgu proffesiynol, fel hyn, a gyflawnir gan staff a'i effaith ar ganlyniadau a llesiant pobl ifanc ac ar eu hymarfer eu hunain. Wrth werthuso effaith o gofal, cymorth a chanllawiau ar ddiogelu pobl ifanc, dylai arolygwyr ystyried pa mor dda y mae darparwyr y gwasanaeth gwaith ieuenctid yn cofnodi, yn rheoli ac yn ymateb i ddigwyddiadau honedig sy'n ymwneud â bwlio, aflonyddu neu wahaniaethu cysylltiedig a rhagfarn, boed gan staff neu gan bobl ifanc, yn cynnwys atgyfeirio ac adrodd lle bo'n briodol. Yn datblygu gwybodaeth a dealltwriaeth pobl ifanc o ymddygiadau sy'n aniogel neu'n emosiynol niweidiol, er enghraifft meithrin perthynas amhriodol, aflonyddu, gwahaniaethu, bwlio ag eithafiaeth. Yn amddiffyn pobl ifanc rhag radicaleiddio a chamfanteisio, yn hyrwyddio, diwylliant gwrthfwlio ac ymagwedd gadarnhaol at reoli ymddygiad pobl ifanc, yn cofnodi ac yn rhoi sylw i ymddygiad gwael a mathau penodol o fwlio yn cynnwys y rheini sy'n ymwneud â nodweddion gwarchodedig, a pha mor dda y mae arweinwyr yn defnyddio'r cofnodion i wella'r ddarpariaeth. Mae model newid Cotter 2014-2021 yn fframwaith defnyddiol ar gyfer arweinwyr mewn lleoliadau gwaith ieuenctid. Mae Cotter yn nodi 8 sbardun ar gyfer newid. Er enghraifft, yn y cyd-destun hwn, sicrhau bod y gwasanaeth neu brosiect gwaith ieuenctid yn wrth-hiliol. Y cyntaf yw creu ymdeimlad o frys lle mae arweinwyr yn mynd â'u timau ar daith gan nodi'r man cychwyn ac yn egluro'r sail resymegol dros newid. Dylai arweinwyr fod yn agored, yn onest ac yn fyfyriol gan greu amgylchedd lle mae'r drafodaeth ymysg cydweithwyr yn adeiladol ac yn canolbwyntio ar y dyfodol. Nesaf,
Arweinwyr yn creu cynghrair arweiniol, grŵp neu dîm i fwrw mlaen ar newid. Drwy weithredu fel tîm, bydd mwy o debygolrwydd o lwyddo a bydd y cyfrifoldeb yn cael ei rannu ar berchnogaeth felly'n cael ei gwasgaru ar draws y gwasanaeth. Creu gweledigaeth ar gyfer newid yw'r cam nesaf. Bydd y weledigaeth yn cyfleu mewn ffordd glir, gryno ac effeithiol yn newid y bydd y tîm yn ei sicrhau. Fel arweinydd ar y cam nesaf, byddwch yn cyfleu'r weledigaeth. Mae angen i'r gwasanaeth cyfan ddeall y weledigaeth a chymryd rhan mewn trafodaeth am ei ffysigrwydd a sut y caiff ei chyflawni. Symud rhwystrau yw'r cam nesaf. Ceir rhwystrau i bob math o newid. Yr ateb i hyn, fel arfer, yw cyfathrebu gwell a gwaith tîm gwell mwyn symud y rhwystrau, boed y rheini'n rhwystrau ymarferol neu wrthwynebiad o fewn y tîm. Sicrhau enillion tymor byr yw'r cam nesaf y model Cotter, drwy wneud cynnydd a sicrhau enillion tymor byr ar sail y cynllun newid, bydd momentum a brwdfrydydd y tîm yn cynyddu. Bydd o gymorth i chi gynnwys nodau tymor byr ochr yn ochr ag amcanion tymor hwy. Law yn llaw a sicrhau enillion tymor byr, y cam nesaf yw cadarnhau gwelliannau. Mae'r broses o sicrhau newid yn un hir sy'n galw am ymdrech gyson a pharhaus. Dal ati felly i gyrraedd nodau tymor byr a chanolbwyntio drwy'r amser ar y weledigaeth hir dymor. Y cam olaf y model Cotter yw creu'r newidiadau, ei hangori, ei gwreiddio a'i sefydlu yn eich gwasanaeth. Yn ôl graddau'r newid sydd ei angen, byddai'r camau i sefydlu newid o'r fath yn gallu effeithio ar eich gwerthoedd craidd neu strategaeth gyffredinol eich sefydliad. Bydd hyn yn galw am adolygu a myfyrio gen eich chi a'r tîm. Mwyn cyflawni'r nod ar gyfer gwaith ieuenctid yng Cynllun Gweithredu Cymru Wrth-hiliol 2024, bydd angen i arweinwyr gwaith ieuenctid gynnal rhyw fath o asesiad llinell sylfaen. Gyda golwg ar hynny, rydym wedi llunio rhestr wirio enghreifftiol ar gyfer asesiad llinell sylfaen i chi ei haddasu i'w defnyddio gyda'ch tîmau chi ac yn eich lleoliadau gwaith ieuenctid chi. Ar ôl cynnal asesiad llinell sylfaen syml, efallai y byddwch am lunio cynllun gweithredu eich sefydliad chi, yn nodi'r camau y byddwch yn ei cymryd i weithio i gyflawni'r nod ar gyfer gwaith ieuenctid yng Cynllun Gweithredu Cymru Wrth-hiliol. I'ch atgoffa, y nod yw hyrwyddo cydraddoldeb, cynhwysiant ac amrywiaeth o ran mynediad at wasanaethau gwaith ieuenctid yng Nghymru ac mewn perthynas ar rôl y gall gwasanaethau gwaith ieuenctid eu chwarae wrth fynd ati i herio agweddau ac ymddygiadau gwahaniaethol mewn cymdeithas. Mae'r asesiad enghreifftiol hwn yn cynnig ciplun yn unig ac mae'n un enghraifft yn unig o'r ffordd y gallech gychwyn proses yr asesiad llinell sylfaen mwyn deall yn well ble rydych arni ar hyn o bryd. Rydym yn awgrymu bod 6 thema gyffredinol y gallai arweinwyr gwaith ieuenctid eu hystyried wrth ddechrau'r dasg hon. Y rhain yw diogelu, cyfranogi, strategaeth, perthnasoedd, dysgu proffesiynol ac arweinyddiaeth. Gallwch roi ateb cadarnhaol neu negyddol i'r cwestiynau a nodi'r camau y byddwch yn ei cymryd mewn ymateb i hyn os bydd angen. Y thema gyntaf rydym yn ei hystyried yw diogelu. Ar y sleid hon, mae cwestiynau enghreifftiol y gallech ei gofyn mwyn gwirio bod y materion hyn yn cael eu hystyried yn eich polisi ar ddiogelu, a hefyd yn yr asesiad llinell sylfaen. Nesaf, rydym yn ystyried cyfranogiad, sef y garreg sylfaen i ymarfer gwaith ieuenctid yng Nghymru, fel y mae Deddf Gwasanaethau Cymdeithasol a Llesiant Cymru 2015 yn cydnabod. Fel y nodwyd o'r blaen, wrth ymgymryd â newid sefydliadol, mae angen i chi wybod o ble rydych yn cychwyn. Mae'r agwedd hon o'r asesiad llinell sylfaen yn awgrymu i chi ystyried strategaeth a beth mae angen i wneud i sicrhau newid strategol. Nawr rydym yn ystyried perthnasoedd ac ymarfer perthynol. Ystyried natur y perthnasoedd rhwng pobl ifanc a'i cyfoedion, rhwng pobl ifanc a gweithwyr ieuenctid a rhwng gweithwyr ieuenctid a'i gilydd. Dysgu proffesiynol yw'r maes y byddwn yn rhoi sylw iddo nesaf yn yr asesiad llinell sylfaen enghreifftiol. Yn olaf, rydym yn gofyn i chi fyfyrio ar arweinyddiaeth.
I ddod ar sesiwn dysgu proffesiynol hon i ben, rydym yn cyfeirio yma at ddau adnodd cwricwlwm y bydd arweinwyr gwaith ieuenctid a gwaith cymunedol yn gallu ei rhannu a'u tîmau, ac y byddai'r tîmau yn ei tro yn gallu ei rhannu â phobl ifanc. Mae'r adnoddau cwricwlwm hyn wedi gwneud gan bobl ifanc gyda chymorth gan weithwyr ieuenctid proffesiynol ac artistiaid creadigol. Cafodd Wales Untold ei wneud yn 2015 gan bobl ifanc gyda chymorth gan weithwyr ieuenctid a chriw ffilmio proffesiynol. Mae Wales Untold yn adrodd hanes pobl, diwydiant a grym. Mae'r ffilm yn edrych ar bresenoldeb pobl Africanaidd, eu cynhyrchion a'r canlyniadau lafur du yn hanes Cymru a Phrydain. Mae'n edrych ar y ffordd y mae cysylltiadau cymunedol a llafur wedi diffinio a chreu Cymru fel cenedl. Mae dolen sy'n mynd â chi at y ffilm gyfan yn y rhestr cyfeiriadau. Wrth wneud yr ail ffilm ddogfen, Humanitary, roedd 11 o bobl ifanc o Gasnewydd wedi gweithio ochr yn ochr â chriw ffilmio proffesiynol i gychwyn ar siwrne ryfeddol o ymchwil a darganfod. Drwy'r fenter hon, roeddent wedi chwalu anwybodaeth a sicrhau cyfweliadau unigryw gydag arbenigwyr mewn nifer o wyddorau, yn cynnwys geneteg, yr amgylchedd, ac anthropoleg yn ogystal â hanes a chymdeithaseg. Mae Humanitary yn ganlyniad i brosiect dogfennol amlddiwylliannol sy'n adrodd hanes y teulu dynol. Mae'n rhoi sylw wedyn i hanes yr hominoid a'r goeden deulu fyd-eang ac yn mynd ati i ddangos y cysylltiadau sy'n bodoli rhwng pobl o bob math, fel y pryder cyffredin am argyfwng y cynhesu byd-eang. Mae wedi ennill gwobr dewis y gynulleidfa o'r ffilm ddogfen orau yn yr wyl ffilmiau pan-Africanaidd yn Los Angeles, California. Mae'r ffilm ddogfen hon wedi ennill gwobr hefyd yng Nghanada ac yng ngwyl ffilmiau pobl ddi Hamilton. Mae dolenni yn rhestr cyfeiriadau at y rhag ysbyseb, yr adnoddau addysgol a ddatblygiad gyda DAPL a gwybodaeth arall am Humanitary. Mae pawb sy'n gysylltiedig â chreu'r adnoddau hyn, cymorth i arweinwyr gwaith ieuenctid sy'n gweithio i gyflawni Cynllun Gweithredu Cymru Wrth-hiliol Rhan 1 a 2 yn cydnabod mae man cychwyn yn unig i'w dysgu proffesiynol fel hwn o ran cynorthwyo arweinwyr gwaith ieuenctid yng Nghymru i gyfrannu at sicrhau bod Cymru'n wlad wrth-hiliol erbyn 2030. Mae'n bwysig bod pob arweinydd gwaith ieuenctid yn camu nôl, yn myfyrio ac yn cynllunio sut bydd yn cyflawni ei ddyletswydd i hyrwyddo tegwch a chynhwysiant ar gyfer yr holl bobl ifanc o bob cefndir ethnig ledled Cymru. Dylai arweinwyr osod her iddyn nhw eu hunain. Mae hyn yn gyfrifoldeb i bawb. Mae'r ddarpariaeth genedlaethol ar gyfer arweinwyr a rheolwyr gwaith ieuenctid yn hyrwyddo datblygiad arweinyddiaeth ymysg yr holl arweinyddwyr gwaith ieuenctid yng Nghymru. Mae dolen ar gyfer rhaglen ETS Cymru i arweinwyr a rheolwyr 2024 yn y rhestr cyfeiriadau ar gyfer y hyfforddiant hwn mwyn hyrwyddo dysgu proffesiynol ehangach o'r math hwn. Cliciwch i ychwanegu nodiadau. Cliciwch i ychwanegu nodiadau.